て火を灯す誰もいない湖のほとり、北海道の風が髪を撫でて今日もいい日だったって笑ってる。スマホはオフ時計も見ない、流れるローファイ心地いいリズム、焚き火の音と混ざり合って夜が静かに始まる。能天気な僕らのキャンプ、星が降る素敵な夜、悩みなんて置いてきたこの瞬間だけが本物さ。ララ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 ラローファイに揺れてララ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 自由に歌うよ。缶コーヒーぬるくなって、でもそれもなんだか愛しい。牛の声が BGM、 月が照らす僕らのステージ。誰かの名言思い出して幸せは気づくものって、焚き火の火が揺れるたびに心の奥が高くなる。能天気な僕らのキャンプ、星が降る素敵な夜、未来なんてわからない、でも今はそれでいいんだ。ララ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 ローファイに揺れてララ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 自由に歌うよ。
バジル下にバジルとか下にやんないと意味ないんだよ。バジル香りがとってもやっぱそんなのね、まだね。もうちょっと肉油出てくるね。焼きますかね。いい感じだ。熱い。うまそう。残してもしゃあないのに焼いちゃうよ。いい匂いだね。中焼けてないや。でもいいんじゃない？この程度がちょうどいいよ、数。本当？うん。レアで。結構レアだよこれ。ピンク色で。で盛り付けてタレを入れる。働いたから美味しいとこ。こんなもんか。風強くなった時。かな味。もう十分だよ。うまい？何食べた？ガーリック？味見してないから。うん、いいね。塩振ってもいいし。塩だね。クレイジーする。このサラダいいっしょ。デリフルサラダ。美味しいよ。
あ
塩パン食べてみるか。うん。 It turned off the car engine and looked up at the sky. A deep indigo color like spilled ink. I can no longer hear the noise of the city. It's the turn of nature. The tent and tarp are set up, oh well, it'll all work out somehow. It's okay to tune your guitar loosely. It fits perfectly with this lo-fi vibe. Let's be carefree, at least for today. Let's take our smartphones offline and forget about them. The crackling of the firewood as the bonfire crackles. I'm counting the stars leisurely